Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no los qhia tham vib thi hlais yas li cas thiaj li muaj txab na. Yog li ntawd tus kwv yuav los tham qhia me ntsis txog ntawm cov hlais no na. Hlais ces hlais kom txog ib yam li uas qhov saum no thiab qhov no, ho yog zoo li ib yam li qhov no na yom, ces nws muaj muaj, nej saib nws zoo li ua li tseem ua li cov xuab zeb tsawv yom, ces qhov no yog cov tawv ntxhib. Qhov no tawv ntxhib na, ces nws muaj txab los tsis tau muaj dej no ces muaj tsawg na, thiab tseem muaj tsawg. Hlais li kab saum toj no na, kab saum toj thiab kab hauv qab no no ces thiaj li muaj txab, txab thiaj los ntau los ntev thiaj tau txab ntau na. Yog li no tus kwv yuav los sim rau peb sawv daws tau saib thiab qhia vib thi tuav dab riam na. Tuav dab riam na. Riam tsis ntse li kuv hais na. Los rub tas zog ces yeej mus tas zog li thiab tiag. Hlais kom txhob to thiab. Yuav hlais kom txhob to thiab, yuav ho txhob hlais kom txog qhov nws los txab, txhob hlais txog ib yam li qhov muaj muaj xuab zeb saum no ces nws tsis tau txog qhov los txab. Tuav riam ces kuj nyob li ntawd, yus tuav yom, ib co lawv kuj tuav uas li no na yom, tab sis ib co lawv kuj cov lawv kawm los no lawv tuav no lawv sab no rub chua no, chua no. Riam me ntsis npub na, riam me ntsis npub, qhov no yog vib thi qhia hlais yas, li cas yas thiaj li muaj txab thiab thiaj tawm txab xwb na qhov no. Ib txhia lawv lam hlais yas xwb tab sis lawv tsis tau paub vib thi hlais yas thiab tsis paub na. Lawv tsis paub ces ua rau tsob ntoo nws tsis muaj txab na. Yog li no, nej saib na, nej saib cov ntoo no nyuam qhuav qhib xwb na, nyuam qhuav qhib li no mas cov ntoo nyuam qhuav pib muaj txab xwb na. Nyuam qhuav pib muaj txab xwb os. Thaum twg yog tias txij li ib dos nce, ib dos mus rau ib tshim npab lawm mas thaum ntawd mas lub sij hawm ntawd yog sij hawm uas cov ntoo muaj txab heev na. Qhov no yuav coj peb los qhia li no, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas cov tsis tau paub vib thi hlais ntoo na, qhia rau nej hais tias hlais rau cov tawv no na, hlais kom dhau cov tawv xub zeb no, cov tawv xub zeb saum no na. Nws mus nkag mus rau cov tawv mos mos hauv no, tsis pub hlais kom to thiab, yog nej hlais to ces yuav xiam tsob ntoo lawm na. Nej hlais kom uas nws dhau plaws, kom nws txog ntua cov mos mos no ces ua rau tsob ntoo nws muaj txab thiab nws los tau ntev, los tau ntev ua rau muaj txab na. Nyob li ntawm kuv tuav mas kuv ho tuav li no, tuav li no. Nyob ntawm, tab sis mas hlais ntoo mas yuav kom txhob qig daim tawv ntoo, yuav txhob hlais tuab tuab yom. Qhia vib thi hlais ntoo kom tsob ntoo txhob qiag heev na, yuav tsum tau maj mam hlais. Yuav tsum hlais nyias pab mas li no thiab. Hlais daim tawv kom nyias thiab. Tsis cas pes koj yuav muab hlais ntau ntau li no na, hlais nyias nyias saum toj no xwb, tab sis yog koj rub txog txheej no na, txheej no lawm ces ntoo yeej muaj txab heev na. Qhia rau peb kwv tij Hmoob sawv daws, cov uas ib txhia kuj paub paub lawm tab sis tshuav ib txhia lawv kuj tsis tau paub, lawv lam hlais yas ntev xyoo xwb na. Piv tias zoo li tej kab no na, tseem muaj muaj cov tawv zoo li no ces nws tsis tau txog, tab sis yog ho muab ua dhau qhov no ces nws tsob ntoo to ces yuav puas tsob ntoo na. Yuav puas tsob ntoo, nws yeej zoo kawg, yeej muaj txab kawg thiab tab sis puas tsob ntoo na. Ho ua kom haum li no ces tab tom xwb, tab tom zoo muaj txab heev. Yus hlais hnub yus rov qab los pib dua tshiab los nws thiaj tseem hlais laib. Coj peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los qhia vib thi hlais yas na, qhia tau li no rau sawv daws. Mam sib cog pais saib yuav qhia rau phaj tshiab tom ntej na.